Lebenswasser strömen über mich hin. Lass den Heiligen Geist erneuern meinen Sinn. Du erfüllst und jede Spur berühre sie. Alle meine Lasten werfe ich nun auf dich. Jesus, Jesus, Jesus. Na, wada gooden Morjen aula. Dit es Sinnowent, Oktoba de 12., Klock 10 zemorjes. Jie horchen no 1250 KIKZ. Daut dietsche Radioprogram, dit sent Jedanken ut Gottes Wuat met mie, Mister John Peters. Boolt trigj met mea Jedanken. Lass dein Lebenswasser strömen über mich hin. Lass den Heiligen Geist erneuern meinen Sinn. Du erfüllst und jede Spur berühre. Wie wudden jeweenlich en daut Buak Matäus sennen, un wie wellen uk wada trigjkomen doa. Oba wie wieren nu bie de Oostajeschicht, un ekj docht soo, veleicht wudden wie daut dan no de Wienachtshelj doonen. Un dan sent wie mea ooda weinja jlikj met de Oostajeschicht, uk de Oostahelj. Un 2025, soo aus de Schreft sajcht, soo de Herr well un wie läwen, nich soo? Alright, soo ekj well vondoag een Thema vehaundlen. Un junt von waut sea Dieret vetalen. Waut es diera aus Golt, daut es diera aus Perlen. Un daut es eene goode Mäajlichkjeit, daut dit es en dien Hus. Daut kunn sennen, daut du best een Millionär, nu aul. Nich soo? Un ekj well aunfangen met eene Jeschicht. Soo, ieescht emol, aus see noch met Pieed reisden, Pieed un Boagen un soo, dan hauden dise Lied, waut wiet em Woolt wonden, aul fa sikj auleen, hauden opp eemol Jast. Un de Jast, daut wia een reisenda Prädja. Dis Prädja, dee reisd opp sien Pieed von Staut to Staut un deed daut Evangelium prädjen. Un soo, see hauden disen Gaust to Nacht, see jeewen am Unkas, jeewen am een maklijet Bad. Näakjsten Dach jeewen see am een feinet Freestikj. Un see hauden je dan uk spazieet, nich soo? Un soo aus de Maun dan rutjeit toom wieda reisen un opp sien Pieed noppkjript, sajcht hee to de Lied: "Ekj hab waut en jun Hus jeseenen, daut es diera aus Golt, diera aus Perlen, jie sent sea, sea rikj." Un dise Lied kjikjen sikj aun, see wieren oam, wieren oame Foarma-Lied, muaken daut mol Owent. Waut en de Welt haud dis Prädja en äa Heim jeseenen, waut an soo rikj muak? Waut soo dia wia, diera aus Golt, diera aus Perlen. Un soo de Lied fangen aun to sieekjen. Un dee riemen ut. Un dee riemen om. Un dee häwen Meeblen opp. Un moaken Bräda loos. Un schaufen un schaufen, toom seenen, waut en äa Hus es, waut soo dia wia. Opp een Dach sat de Mumkje sikj dol bie äare Couch, bie äare Ruhbenkj, un sitt see doa opp dän Koffedesch. Doa es ne Bibel, ne Schreft, daut Wuat Gottes. Un see es meed von Dach äwa schaufen, daut Hus utriemen un omriemen, nich soo? See nemt daut Wuat un fangt aun to läsen. Haft aul Joaren nich en daut nenjekjikjt. Un see fangt aun to läsen. Doa woat see en, daut arfält een Heilaunt. Un soo aus see wieda de näakjste poa Doag läsen deit, woat see en, daut dis Heilaunt es jekomen, fa ons aula, es jestorwen. Un see nemt een Dach Jesus aun, bloos derch Gott sien Wuat läsen. Dan sajcht see to äa Maun: "Weetst waut, ekj hab daut jefungen, waut soo dia es en ons Heim. De Prädja haft daut Wuat Gottes jeseenen opp onsen Koffedesch." Un hee funk aun to läsen. Un de Heilje Jeist oabeid aun sien Hoat. Un hee bekjieed sikj bloos derch Schreftläsen. Un soo woa wie vondoag mol een kjlien bät, een poa Jedanken ons väafieren von Gott sien Wuat. De Gott, waut aule Himmel un aule Ieed jemoakt haft, dee haft ons een Breef hinjaloten. Ekj moak mie selfst foaken daut Bilt, daut jeft je mank de Dietsche foaken soont, daut Lied sikj schautzen, see lieren sikj kjanen. De junge Lied, saul ekj sajen, noch nich befriet. Un daut haft mie soont jejäft, daut veleicht es see en Kanada un hee es en Mexiko. Un dan woat Breew jeschräwen. Ieescht emol, nu vondoag dän Dach kjenn jie see texten un WhatsAppen, nich? Ieescht emol haben see Breew jeschräwen. Waut wudd jie jleewen, wan dis Jung wudd siene Mejal en Kanada een Breef jeschräwen haben, un daut diat veleicht een poa Wäakj, bat hee doa aunkjemt. Un wan de Mejal dän Breef kjricht, wan see dän bloos wudd wajchlajen, äwahaupt nich mol opmoaken. Dan wudd wie sajen, daut wia waut oajch met de Vebinjschoft, nich soo? See bang sikj goanich no äa Jung, see wull nuscht von däm. See wull goanich weeten, waut en sien Hoat es. Ooda wia. Un soo, daut es daut nich, woo wie foaken Gott sien Wuat vehaundlen. Gott haft ons een Liebesbreef jeschräwen, daut es eene Jeschicht. Un ekj wudd Moot toospräakjen, daut de Schreft soo auntokjikjen aus eene Jeschicht. Gott haft ons eene Jeschicht hinjaloten, dee sell wie läsen. Un veleicht sitst du un sajchst: "Well, ekj kaun nich läsen, ekj hab nich goode School jehaut." Well, dee jeit uk to hieren, äwa CD, äwa Phone. Kaust gaunz frie een Phone-App downloaden, dan hast Gott sien Wuat 24 Stunden Dach reed, wan et fält. Soo, du kaust läsen un du kaust horchen. Un du deist daut soo bekjikjen, soo aus eene Jeschicht. Gott haft ons een Breef hinjaloten un dän fält to läsen. Waut sajcht de Breef? Well, de Breef, dee haft 39 Bieekja en daut Oole Bunt, waut wie foaken nanen daut Oole Tastament. Un de Breef, dee haft 27 Breew en daut Niee Tastament, ooda waut wie wudden sajen, daut Niee Bunt. Aules toop 66 Bieekja. Dee sent jeschräwen äwa eene Tiet von 1500 Joa. Un dee sent jeschräwen von, wan ekj rajcht behoolen hab, von 43 Menschen. En dise Faul wudd et soo luten, daut wieren aules Mana jewast, oba daut weet ekj nich 100 Prozent secha. Moses haft fief ooda sas Bieekja jeschräwen. Wie jleewen sas, wäajen hee haft de ieeschte fief Bieekja von Moses jeschräwen. Un de mieeschte wudden sajen, hee haft uk Hiob jeschräwen. Nu wundren Menschen foaken, besonda de Spata, dee sajen, wan Moses doa nich mol jewast es, woo weet hee toom Biespel, daut et en 1. Mose 1, aus Gott aules jemoakt haft, woo wist Moses daut aula? Hee wia doa goanich. Ooda wan Moses 400 Joa no Abraham, Isaak un Jakob jeläft haft, woo haft hee daut aula jewist? Well, miene Auntwuat es gaunz kloa, bruck wie nich mol äwa twiewlen. 2. Mose sajcht, daut Moses wia 40 Doag oppem Boajch bowen met Gott toop. Bloos hee un Gott. Daut sajcht soogoa, aus hee rauf kjeem, sien Jesecht docht, soo aus eene Laump, ooda soo aus een Licht, soo aus de Sonn. Un en dee 40 Doag haft Gott am aules openboat un Moses haft de fief Mosebieekja jeschräwen. 2. Mose, 3. Mose, 4. Mose un 5. Mose haft hee dan selfst beläft. Un dan haft hee uk daut Buak Hiob jeschräwen. Hiob es daut elste Buak en de Schreft. Von disen Maun, waut soo väl Trubbels haud, nich soo? Daut Oole Tastament, daut wiest verwoats. Un daut Niee Tastament, daut wiest trigj. Oba daut deit uk een kjlien bät uk verwoats wiesen. Waut meen ekj doamet? Daut Oole Tastament, daut wiest no Jesus Christus, waut hee wudd doonen. Un daut Niee Tastament wiest trigj no Jesus Christus, waut hee jedonen haft. Buta daut Buak Openboarunk, daut saul noch passieren. Un soo, dit es daut dieede Wuat Gottes, waut Gott ons hinjaloten haft. Un weet jie, waut een Mensch wundren mott? Daut haft 1500 Joa jedieet, de Schreft schriewen, von 43 Schriewa, un dee sent sikj aula eenich. Woo enne Welt kaun daut passieren? Wan ekj un du un veleicht een dredda wudden enne Stow sennen, wie wudden ons boolt oneenich sennen. Wie wudden Dinja veschieden aunkjikjen, nich soo? Oba daut Wuat Gottes, aule Schriewa sent sikj eenich, dee häwen Gott opp. Un waut deit de Schreft? Dee wiest emma no Jesus Christus. Wuarom? Wäajen de Schreft deit ons lieren, besonda en daut Oole Tastament, daut wie faulen kort. daut wie sent Sinda. Daut es wuarom daut Oole Tastament soo väl Jesazen oppbrinjt, om ons wiesen, daut wie kjennen daut nich doonen. Daut Niee Tastament wiest ons dan, daut doa es eena, dee haft daut vollbrocht, un dee es fa ons jestorwen. Bloos een sindloosa Mensch kaun fa sindje Menschen stoawen, nich soo? Un daut es waut daut Niee Tastament ons sajcht. Nu sajcht de gaunze Schreft to ons, daut wie faulen kort, ons fält een Heilaunt, un dee es jekomen. Un dan es een groota Poat von de Schreft, om ons wiesen, woo wie läwen sellen. Daut Niee Tastament besondasch. Daut sajcht, woo wie sellen foadich woaren met aundre. Wie sellen dän Näakjsten hecha achten aus ons selfst. Wie sellen Gott leewen. Wie sellen to goot hoolen. Daut wiest ons, woo een christlichet Läwen saul jefieet woaren. Om daut aula doonen, mott wie daut läsen ooda daut hieren. Un daut es waut en dien Hus kaun sennen, waut sea, sea dia es. Moak daut opp, läs daut, studia daut, ooda horch doano, un mucht Gott sien Wuat säajnen. Doa sent een poa Schreftvarschen, waut ekj well aunjäwen. Matäus 24:5, doa sajcht Jesus, daut Himmel un Ieed woat vegonen, aules waut wie hia seenen, aules waut wie hia opp stonen, opp setten, aules waut wie veschaufen, daut woat een Dach vegonen. De Schreft sajcht, daut woat vebrennen. Oba Jesus sajcht, sien Wuat woat bestonen. Dan sajcht et en Johanes 12:48, waut sea interessaunt es, daut sajcht, Jesus sajcht, dee Wieed waut ekj saj, dee woaren junt rechten. Soo, een Dach, dan woa wie jerecht woaren von dit Wuat. Wan een Mensch jerecht woat, dan mott doa wua een Schriewen sennen, nich soo? Un daut es Gott sien Wuat un de Wieed waut Jesus jesajcht haft. Waut deit daut Wuat? Daut Wuat deit ons, soo aus ekj säd, wiesen no Jesus Christus. Daut Wuat deit ons wiesen, daut ons fält een Heilaunt. Daut Wuat deit ons leiden, soo daut wie weeten, woo wie läwen sellen. Nich bloos daut, daut Wuat deit ons endren. Daut sajcht en Timotäus, daut Wuat es aus een tweeschniedjet Schwieet, waut doa schnieden deit. Daut deit Dinja wajchschnieden, soo aus de Wut, Lausta, de Onjedult, de Hot, Onvejäwunk, daut deit daut Wuat aula wajchschnieden. Toom Biespel, wan wie sajen, een Mensch kaun nich to goot hoolen. Un opp eemol dan läst Gott sien Wuat läsen, dan sajcht et en Kolossa, doot aundre to goot hoolen, soo aus Gott junt to goot jehoolen haft. Wan nu hab wie kjeen Väajäwen, toom nich to goot hoolen, nä? Wan ekj well to goot jehoolen sennen, dan mott ekj uk to goot hoolen. Un daut es waut daut Wuat deit. Daut moakt ons bätre Menschen. Daut moakt ons dolla. Jemaunt haft jesajcht, daut Wuat es jemoakt, om ons dolla to moaken aus Jesus. Un daut woat mie dietlich sennen. Jesus haud siene 12 Jinja, hee wia de Liera. Daut hebräische Wuat wia, daut hee wia de Rabbi. Un de Jinja äare Oppgow, äa Job, daut wia soo to woaren aus äa Rabbi. Jemaunt haft jesajcht, daut dee wudden krakjt soo äten aus dee, krakjt soo gonen aus dee, un dan wudd boolt aunfangen soo to loten aus dee. Un daut woa wie uk en Aposteljeschicht en, aus Petrus un Johanes ver dän Rot musten, ver dän Konsul. Un han de Liera sikj jewundat, sajen see, daut spieet sikj soo aus dise wieren bie Jesus jewast. Un daut hieet sikj soo. Oba wuarom? Dee wieren uk. Un daut likjent Jesus. Daut es waut Gott sien Wuat deit. Daut moakt ons Jesus likjnen un dolla soo woaren aus Jesus. Weinja von ons, sajcht Johanes, un mea von am. Daut es daut diere Wuat. Du hast tus ne Perle, du hast tus Golt. Daut es daut diere Wuat Gottes. Doot daut utnutzen un mucht Gott junt säajnen, soo aus jie doa nenn schapen un forschen un mea doavon kjanen. Amen. Amen.